ithuba lokuqeshwa kwakho uxelelwa into okokuba uyi-producer, translator, announcer. Loo nto ithethe ukuba usukela kwinkqubo zemidlalo, imiphanga neenkqubo zorekhodwa kwabefundisi, ukufundwa kweendaba, yonke loo nto ubuyenza ngelaa xesha longena. 80 ndathunyelwa eBhayi. Remember saseseqonce, ndathunyelwa eBhayi. Xa ndifika eBhayi ndizokumela umhlobo wenene, ndandijikeleza apha as a news cadet and at the same time ndinazo ii-programs zam ezazifana neenkqubo zolutsha and everything, because ke sasenza zonke izinto. Uba nazo ii-programs zakho, even nee-competition programs oba nazo, so sayanyuka ke ngolo hlobo. Then kwaline ngo-1985 ndabuyiselwa eQonce. Xa ndifika eQonce kuleli xesha kanye lokuqala ke ngoku kokuba iindaba zizimele, bangabi abantu beendaba ingabikwa ngabantu be-programs. Loo nto yathetha into yoba ke ngoku masime mna ke ndacelwa into yoba mandibe phaa ezindabeni. Ukususela ngoko ndibe sezindabeni ke until ndaze ndayeka. Abaphulaphuli bomhlobo wenene ndingabacebisa ngelithi mabahlale bathi gqolo bephulaphula umhlobo wenene, kuba kulapho baza kufumana khona zonke izinto eziqhubekayo, ezolonwabo nezimbi ezibuhlungu zemiphanga, ukushiywa kwethu ngabantu, nazo zonke izinto ezichaphazela uluntu. Kanti kuphela kweli loMzantsi Afrika apho bazofumana khona indaba ngalo, bazofumana nezamazwe aphesheya afana noomaMelika nezinye iindawo nezinye. Kubalulekile ke ngoko ukuze uhlale usazi phulaphula umhlobo wenene ngokuqinisekileyo, uya kuba ngoyena mntu uyaziyo into eyenzeka emhlabeni. Kanti ke ulonwabo lukhona umhlobo wenene. Kule nyanga abasebenzi sibhiyozela iminyaka engama-56 kumhlobo wenene FM. #UWFM56.